Бӕрзондыл бадӕг зӕдтӕ мӕ Хуыцау Куы нал ардтой зӕххонты хсӕн лӕгау-лӕг, Сӕ чызджытӕн зӕнӕг, рӕсугъд фидӕны монцӕн, Уӕд арвы дуарӕй рауӕлдай ӕртах, Цӕмӕй дзы равзӕрдаид гуырд рӕстдзинад ӕмӕ тохӕн. Хуыцӕуттӕй рантыстис нӕ хатт, цӕмӕй сӕм ӕнусон. Фыдӕлты намыс ӕмӕ кад ыскӕндзӕн мах цӕдисон. Алайнаг туг, сӕрмӕтты хсар, фыдбоны скифы хъама, ӕрбалӕбурӕг ызнӕт уӕйыг йӕ мӕлӕт хъуамӕ ссара. Фыдыуӕзӕг, Фыдыбӕстӕ! Лӕбурынц дӕм зыдӕй, фӕлӕ нӕ гыццыл саби дӕр ӕгъатыр у уындӕй. хӕсты бафтыдтай Амазонты чызгай. Цы номӕй дӕм ныр бадзурӕм, мӕн хо кӕнӕ лӕгай? Ис иу фӕндаг ӕрмӕстдӕр дын, фӕцӕуын нӕм чындзы. Схӕссын фараст лӕппуимӕ дыууӕ чызджы. Сырдон хъӕбатыр богъбӕрзӕй, дӕхи йӕ цӕй фӕкӕн. Ныййардзӕн фараст богалы, дыууӕ чызджы сӕхсӕн. 100 000 тохы архайӕг уӕ разы, 100 000 хатты кур уӕ мӕлӕт. Хъысмӕт нӕ фӕрсы, хъазӕн хъултӕй хъазы. Кӕмӕн зындон хӕссы, кӕмӕн дзӕнӕт. Кӕй бахъахъхъӕдта нӕбары йӕ уд, Хӕстонты рдонгӕй рахуыдта тӕппуд. Сӕ карз уынаффӕтӕ уыд хъоды. Хӕрзчысыл ма ӕмӕ рцӕудзӕн пырх сӕ хъару, Сӕхи дурӕй сӕ мӕсгуытӕ кӕлынц. Нӕхи хъаруйыл рагӕй ӕууӕндын, быдырӕй уадзгӕ не сты, уый бӕлвырд у. Уӕларвон чиныджы фыст у, кӕй уыдзысты ирвӕзт хохы. Йе уымӕ гӕсгӕ ссарӕнт быдыры сӕ мӕлӕт. Сӕ тӕрхъус удтӕ ирвӕзӕнт-иу хохмӕ. Алайнаг зӕрдӕ, ӕрвитын дӕм ӕз уазӕг, Дӕ тугӕй-иу мын бахъарм кӕн мӕ фат. Ды та-иу уӕдӕ мады зӕрдӕ акъах. Нырриздзысты та быдыртӕ бӕрӕг у. Мӕнгуӕладжы туг карз фынтӕ уыны. Фыдбоны уацӕй цъиузар хъуынтыз у. Мӕрдты бӕсты йӕ хъӕлдзӕг зар кӕны. Ныхъхъус уӕд дуне, тугуарӕн хӕстытӕ, Ныхъхъус уӕд ӕрдз, ӕппӕт зынтӕ цы ис. Нӕ сыгъдӕг уарзтӕй бамыр уӕд мӕстытӕ, Ӕнӕуарзт цард, зындон ӕмӕ фӕдис. Аланты рдонгмӕ баппӕрстам нӕ чызджы. Сӕ хӕсты фӕтк нӕ фидардӕр кӕндзӕн. Фӕстӕмӕ райсын хъавӕм мах нӕ туджы. Нӕ кады кой ӕнӕрлӕугӕ нӕрдзӕн. Сылгоймаг фсати, уӕ чызг уын ныууарзтон, Кӕнын тӕрхӕттӕ, фегом васт мӕ нос. Мӕ зӕрдӕйы уӕ ме цӕгӕй ныссагътон, Уӕ хъаматӕн та ссардзынӕн ӕз хос. Хъысмӕты фӕндыр цины уац ӕрхаста, Йӕ фӕндоныл дыууӕ зӕгъӕг нӕ уыд. Аланты фсад Амазонтимӕ сбаста, Фыдыбоны знаджы ндӕр амонд нӕ уыд. Фыдӕлты фарн, дам, мӕрдтӕм нӕ цӕуы фӕзӕгъынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый афтӕ у. Бӕргӕ уыдаид хорз ӕрлӕууын ацы тохы кадыл. Фӕлӕ мӕнг дзурӕн нӕй. Зындгонд у ӕппӕт дунейӕн аланты хъысмӕт. Сӕ байзӕддӕгтӕ мах стӕм сӕрыстыр, кӕй равзӕрстой иу худинаджы бӕсты ӕвирхъау мӕлӕт. Стӕм мах сӕрыстыр ноджы уымӕй, кӕй бахъахъхъӕдтой махӕн фарны зӕхх. Сырдон ӕмӕ Магдайы байзӕддӕгтӕн цардхос радтой ӕнӕуд къӕдзӕхтӕ, хӕхбӕстӕ. Ӕнӕуд къӕдзӕхтӕ. Нӕ, нӕ уыдысты ӕнӕуд. Стыр Хуыцау ӕмӕ дауджыты фӕрцы цӕрӕм ныр амондджынӕй. Кӕнӕм нӕ цӕхх нӕ къӕбӕр дих, стӕй ӕркафӕм иуахӕмы симд дӕр. Уӕ хорзӕхӕй, кӕстӕртӕ! Сырдон ӕмӕ Магда, айсут фарны уӕ лӕвар. Фӕхонут бирӕ дзыллӕ уӕ чындзӕхсӕвы бон. Тымбыл кафт, хонг ӕмӕ симд, фыдӕлты фарнӕн замманай ӕвдисӕн. Бузныг. Бузныг. Иу ныхас зӕгъон, иу ныхас зӕгъон. Абон уӕ цӕстыты раз райгуырди, ныртӕккӕ сӕ проекттӕ хонынц, ног проект. Мӕнӕ курдиатджын хореограф ма мын ацы рӕсугъд фӕсивӕд разамонӕг хӕхты цоты фыд. Стыр бузныг ын зӕгъӕм къухӕмдзӕгъдӕй. Славик Козаты. Сӕ ныййарджытӕ сӕ хуртӕй бафсӕдӕнт, ӕмӕ сӕ курдиат куыд рӕза ноджы бӕрзондӕй-бӕрзонддӕр, ахӕм амондӕн. Ног сфӕлдыстадон ӕнтыстытӕ сӕ къухы бафтӕнт. Уӕзӕг хорзӕн фарн бадзурӕд. Тынг рӕсугъд ныхӕстӕ загъта мӕ хистӕр, тынг сӕр стырдзыстӕм, бузныг дын, стыр бузныг. Барӕсугъд нӕ кодтай. Фӕлӕ сӕ иууылдӕр мӕхи куы бакӕнон, уӕддӕр раст нӕ уыдзӕни. Махимӕ ма бирӕ адӕмтӕ архайдтой. Ну, се ппӕты абон кӕд нӕ зӕгъдзынӕн, уӕддӕр ӕнӕ хореографтӕй бирӕ уыдис. Уый дын дзы Гуцунаты Фатимӕ, уый дын дзы Тедеты Владимир. Уӕдӕ ма нын бирӕ чидӕртӕ феххуыс кодта, чи цӕмӕй, чи цӕмӕй. Уе ппӕтӕн дӕр стыр бузныг. Йе ппӕт уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, уӕд махӕн та ноджы ӕхсызгондӕр уыдзӕн. Уӕлдай арфӕ сымахӕн. Сымах срӕсугъд кодтат ацы изӕр. Стыр бузныг. Ног фембӕлдмӕ! Кузнама ӕмӕ микрофон. Культурӕйы министр Милдзыхты Руслан. Изӕр хорз. Мӕ цӕрӕнбон бирӕ абон чи рбацыди ацы рӕсугъд бӕрӕгбон, ацы рӕсугъд спектакль, равдыст. Мӕ еумӕ рӕсугъддӕр ницы ис, цы федтон абон мӕхи цӕстӕй, уый мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди мӕ. Кӕд нӕм абон ахӕм фӕсивӕди мӕ ахӕм спектакльтӕ нӕ бон кусын кӕсын у, уӕд нӕ сомбон сӕфт нӕу. Ӕмӕ нӕ Хуыцау хуысгӕнӕг уӕд. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд фӕтӕндӕр. Стыр бузныг. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ. Арӕхдӕр ахӕм рӕсугъд бӕрӕгбӕттӕ нӕ царды куыд цӕуа, мӕм ацы сценӕйыл, стӕй ӕндӕр сценӕтыл дӕр ахӕм рӕсугъд сывӕллӕтты куыд уынӕм, арӕхдӕр ахӕм цӕмӕн раттын. Ӕмӕ сымахӕн та бузныг. Сӕ мадӕлтӕн, сӕ фыдӕлтӕн, чидӕриддӕр схъомыл кодта ацы фӕсивӕды. Сымахӕн дӕр стыр бузныг. Мӕ уын Хуыцау хуысгӕнӕг уӕд не ппӕтӕн дӕр. Хуыцау арфӕ. Своему старому другу я пришел сегодня сказать несколько добрых слов. Мы когда-то вместе прошли этот путь по этой сцене. И те люди, которые сейчас принесли ему цветы, это все его друзья и коллеги. Однополчане. Однополчане. Я пришел сюда с тем, чтобы сказать ему спасибо за то, что сделано во благо. Вот то, что сейчас он получил, это награда, и здесь так и написано, за то, что сделано во благо. Благо, когда наши дети могут танцевать и чувствовать себя причастными к своему народу. Это наше будущее. И вот если у нас есть те люди, которые заинтересованы в нашем будущем, в наших детях, то один из них это человек, который сейчас вот здесь для вас создал вот этот великолепный спектакль. Пусть это будет. за, во благо, и пусть эти дети живут во благо нашей маленькой республики, и пусть делают ее счастливой, красивой и благородной, и достойной того, что мы с вами делаем. Уе ппӕты цӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд стыр бузныг. Красивые цветы.